Ko te whakamahana korokoro, te whakamahana i te tinana te mahi mō te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi. Kia rite ai te kapa nei mō tā rātou whakaharatau whanotū. Kei te rere pai ngā mahi, ā, he nui tonu ngā mahi iti hei whakatika mā tātou engari. Ehara i te mea he nui ngā, ngā raru i roto i te bracket i tēnei wā, ko te maumahara noa ki ngā āhuatanga, ki ngā nekehanga i te wā tika, ā, koia. Ehara i te mea he tauhou a Te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi ki ngā mahi haka, heoi he kaupapa nui tā rātou te kawe mai nei ki mua i te mura o te ahi. He whakaeke e tuku nei i ngā hupe, i ngā roimata, ā, ki Aparatinia me ngā mahi poroheahea kua, kua tau ki runga i a, i a rātou, kua kitea whānuitia ngā mahi pēnei i te kōhuru tangata, kōhuru pēpi, ā, nō reira, he hiahia nō mātou te kawe i tēnei kaupapa ki ngā whakataetae ā-motu. E ai ki ngā kaiwhakahaere o te rōpū nei, kua whanake ake te taumata o ngā mahi haka ki roto o Waitaha. Kua tino kitea te hiakai i ēnei kaihaka. Me te mīharo hoki, kua tino piki anō te taumata ki roto i ēnei rangatahi. Hara i te mea e tino kaha mātou i ngā tau o mua, ā, koia he hot dog groups ngā kapa o Waitaha, koira te pōhēhē o rātou nō te ika. Ā, ka whakaaturia i te, i te mana o te rohe nei i te ao haka, i te ao o Rēhia o Tānerore. Ko te kūwata o te kapa nei kia whakataetae, kia whakatairanga anō hoki i tā rātou mahi ki te marea. Kia kawe i a mātou kōrero ki te motu, waihoki ki te ao. Kia whakataetae. Ehara i te mea kia tae atu mātou ki te ngahau atu. Ai, ko te ngahau tētahi whāinga matua. Engari, me tika, me tika kia whakarangatira tira i ēnei rangatahi. Ko te whāinga o te kapa i tēnei wā kia eke ki te te 20 o runga. He mana ko te kaura i kore ai, me pukumahi tatau, ā, heoti anō, he mana ko e taea ana. Ka tū te kapa nei hei te rangi tuarua o te whakataetae, hei te 10 meneti pahi te tahi karaka i te ahiahi. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.